Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut eqqartussavara Beauty Blender. Beauty Blenderi tusaamasarujorujorujussuuvoq, uanga aatsaat qanittumi pisiaralugu misilippara, nalinginnaasumik svampi atorneq ajorakkit uanga foundationeraangama, svampillu atorniaraangakkit nalinginnaasumik taakku wedgeiusannguit trekantit atorsinnaasarlugit, kisianni pisiortulaarnikuuvunga H&M Danmarkimi. Takugaangakku soorlu eqqaaleraangakku, nå, usima sanilliukkusussinnaavakka siunissami akikittut Beauty Blenderilu. Beauty Blenderi massakkut eqqartussavara. Beauty Blenderi ikkussuukkiga takutikkukku pitsaasorujorujussuuvoq qanoq innersoq, qanoq malunnarnersoq, qanoq isikkoqarnersoq, takusinnaasatut Beauty Blenderi mikisuaraaranngorsinnaasarpoq, massakkut masatsereernikuuara, masatsinngikkaanni mikineralaannguusarpoq. Video isiginnaarusaannginnaru qanoq inississuunnersoq Beauty Blenderi atorlugu. Taava takusinnaasartut Beauty Blenderi qanormaa blendernerani amimut pitsaasorujorujussuuvoq, kisianni uanga aqinngisarinngaluara, immaqa sungiusimavallaarpakka taakku akikitsunnguit. Tigummigaakka pussoqqapiloortutut ilaanni misigisimasinnaasarama, taavalu aqippallaarluni soorlu ila imaanngitigigaluarluni paarigakkit mikininngorluni, allaanngilaq uannut ulapinnarnerusoq. Beauty Blenderi nuannarineqartorujorujussuuvoq, nunarsuarmi imaassinnaasut aamma illit misilikkukku nuannarisorujussuuvoq, kisianni uanga isumaga naapertorlugu piseqqinnavianngilanga una ingikkukku, nutaamik pisipallannavianngilanga, 5 kronilli, 25 kronilli, 30 kronilli pisiariartorsinnaavakka arlaleriarlunga, una 20 dollareqarami, ima suli akia angupallannavianngilara, taamaammat naluara illit qanoq igissanerit imaassinnaasut, Beauty Blenderi iluarinerujorujorujussuugit akikitsunik sanilliullugu, uanga misilittakkakka naapertorlugit paariniarnera aqippallaarami soqutigivallaartorsuunngilara. Taavalu børstimik foundationikkajuttuugama uanga børsti iluarineruakka, qanormaa, svampininngaanniit, taamaammat immaqa taamaalluarsinnaavoq, Beauty Blenderimik asannilerujussuannginnama. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, ajunngitsunnguuniarisi, takoqqiliivippugut. Bye.